taulanga whaatai. Taulanga whaatai e tai whainga. I mea tua. Taulanga leo kuzoa. Nā wawai atu le. Talo moi lolo au. Mata tatou. Toma. Ne au na le ie ma le fa maoni. Ulu fale mai ai le fia o wali. Tato vi fantas pese fantas. Pese se la uli ma le va. Yesu e o le va. Yesu e o te fia fai o la utaula ai a te o e o la utaula ngā Amene. E ana I lo walpele o Yesu ke viso. Hallelujah. A ora tau lama. A fenga matua rua. Ora tau lama lea yo matu tina wa yo au. Hallelujah. Matu war au la fio. Ora tau lama tai lea de fiafu. Doe Potoa'e matu. A tapua mai o matu ainga. Amen. Hallelujah. Sa moai le tino. A rea manga wai lau. Hallelujah. Le wai o ngā. Tau tō waina mato. Hallelujah. Mati tapu inga o rea whaiene. Hallelujah. I lo sua whapele o matu. Ole wa au tuene. Amen. Amen. Ana ala i naro whako. Tato vi pese. Tō se la whitspuru vi inga o rea tua. Lo wali ku afa
wai loa tātou pokalano. Ea, te tana lea manoa. Tātou wai. Ai ngai whenga. Ai ngō sio tātou tina. Ea, a whewhoi le intoa mua i. Ia mo lama whenga tō toa mua. Tātou was whiwhia sio tātou tina. E o leo la tua tu la manoa. I le tina matua i amailo. O le maua i le awai mai tātou. Le toi tasi ale uso Potoa'e le toi ruru. Ea. Lea whainga o au. O le tamaruru, o le tamaruru. E le taini. Whai e mōnu mau whaaruru. O te whaia. Muriana. Ea sa noa ngā mailo. O le ana sa noa o le mawina tātou tinai a matai tātou whamoe. Ia ona tala leo la manoa. A o le aspatone sa afia finga o whanau. Manu whanau o ia sa afunga mai. Ia ni mātou ia le olu nisina nei. Tele ngai tunga whaiwhi au langolango ia pai. Ia whapea foi ia sa mai. Ia maunei. Ia iei mat whanau o si o mātou. Tua whine matua tu ia mātou. Suafa ia ilo ai. Ia. Leo a tātou mafuta whatasi lipo kalame malnei as whiwhia. Medea, mala watu mat whanau pa ilo. Ia. La manoa le sa noa ai na matua. Ia whapendano na whasosoro atu tātou po kalame. Ta teitele. Mua ono whaaftai le sunga tātou te tai ni a ouli po le nei teimi na la manoa mo tu in mai fo e atea o te amata mea i ni le tātou sauninga whalaina tātou tito ma nātu natu wai ma batu o tātou wala whaanga o le tātou tina pele i a Potoa'e. I think this is a special day for Potoa'e's grandchildren, great-grandchildren, and all those that were sharing most of her life while she was living with us here in New Zealand. And I think you should be thankful. You that shared her life, she nursed you, she touched you, she sings lullabies for you, and for that, don't be sad. I want you to find noa. What told live I said to Tina. What lava le pa atu a Potoa'e. Iate o told le taiming to find now when New Zealand. E we lava you told le to eva ayate here. Lo o ya te lo fa yate o to. Lo tala le fa yatu. I can sit and close my eyes and imagine Potoa'e up there in the heavens, surrounded by the angels, all the stars glittering everywhere around her. I tell you, don't be sad. If you treasure this grandmother, great-grandmother, however you call it, mama, whatever, you know exactly what she wants for you to grow up in the love of the church. Go to church. I'll tell you the rest when I say some more about her. If you really treasure her life with you, you better follow her. And that is, she's done this for her parents, and for you grandchildren, you continue the legacy, looking after your parents and your family, everybody around you. Ia kalau tanga mo tu fana, na mata tu ais tau tanga ni tu la. Ole au muamon o whātuno wat. Tātou ainga le nei tū la o potu mai. Whawhitai
Whaftai. A whai o whirongia le maota, ia o ni pa ia, lasi fōpo ni e o whātou whātahi nei a oi, ia whātala whātu. Ale a o whapea o na re tātou Zoom, o lo mata mai in public, there's so many who are watching. I know there's all our families in Australia, other parts of New Zealand, and also Samoa, who are unable to join together. They can watch us in their own live. Like I understand, I don't really know all this technology, but I'm sure there's more than what I think that are watching us today. Te tae o matai mauma, e o mai love so fun. A love so sunful. Ai o lea, ia mai. O Yesu Keriso, ele ihu ia pa o ia. O le mafi male so, se io la wha. O upu ia a tātou maha whawhau loto i le wino ne o ka se mata mo fie. O ta se maa nei au. O upu le tuspa ia au mai whai tātou tai ala. Tātou te le whaanono ai o wā. O le aso le nei, o le aso fia, o le tātou tina. O au lo tina, o te le pala aua lawa o mama. A whai o taini o tina, a o e ua. E maliu lawa o te pala au lawa i lona ingoa. Wha to es all the time. A o te fia le upu le o tina. Wana o wo loa i teintele te vae i a Potoa'e. O te tau lawa o le tina. Tina, o ha mai oe. Tina, o lala me sawhai. Ma nei ai lo whalongo i lo wata natana o te upu lea au te fia lava iai. Ea, lea la tāongi o la moli mau. Tato waina. O te lea ta moli mau lava wa lava matutoe. Tala ma moli mau. Taini o tōna i atu moli tina. Ala o tama whai. E whai se tala wha solo bito. Or a bit of history about this woman in my life. Right from the time I knew of her to the time that she died. O te le loa pesa o mawhati whapelo tina. Alo matua le. Whaingata le te au. Ala whapelo sa o tala a mata leo lango Potoa'e. Potoa'e. Le se funu leo le whānaua le au tāpuni. Lona ta maa i e whenga. E tolu whare tāma le whānaua tāpuni. Matua wa whao. So o ai ma le whānaua po le mio lo tina. Matamata. O ai le ia Potoa'e. Ai se i whaisa o tala muli le ia Potoa'e. Whaapela o sa usuenga ma me umana o maua. I te tonu ale ainga nei i a Potoa'e. Whaapea. Whanau a whai. No nofo pea o tāpuni. Pea leo no atu e nofo mpole bia. Whanau lo tina. O no nofo pea o tāpuni. Whanau lo tangata. O ina le whaapea o motosia. Ma ua le toi whaatasi. O na ua no nofo mateine o le ele whanau muli le ia nulu. E o lea la a Potoa'e. Se i whaisa o tala muli atu pea o ia. Tō lua mātua la leo le whanaua. Tā kuni ma Bolivia. Sa tausi ai e le tātou great-grandmother le tina tali awa. Tā kuni. O sina. Na tuu wai wa whai mato esi. Ai wo no la Bolivia. Na talo sa tapuala ko whenga sa esi o matua. Le maua la usu enga sa ofisisi. E pangalea. O le maua sa tai. No, mai loa le whaasalonga le whanau. Pea, o Potoa'e. A leo le numera o le numera fitu le whanau a tāpuni. A whai lato se sila whanumera la o tala le whai atu. Whanau mātutu a tāpuni malunu. O sā nganga. A le taimi le whailea. Na ofisini lo tina.
O fe e ale me o so mai o toa. Fa pele tala si o tina. O le toi ina. O le toi ina fo i ele tala tato o to fa na le tu la. Ai fo o toi al fo o si lo matu. I o le la toi u mai po toa i se vai le. O to fa na. Potoa'e ale numero 1 fa na o tapu. O le lunga numero fitu. Se ba a fai matua fai a Potoa'e. Lo fitu Potoa'e. A fai matua Potoa'e. No na ono le fa na o tapu. A fai va sul tolu fa na welu tina. Ulu lima le o po yo tamita. Ai va tausana. Va ta no Potoa'e. E lo tu silsila e. 1922 ma fa na hoi Potoa'e. A ua iai sa mala'u. Sa nana ili fa na ule a tāpuni malulu. Ia o so enga lo ma fau sa o whapea. Talo whai. O mine ia sa ia haso o lewa ma tuana ia tu. Ai o te whaafitai. Whanau ta ma umala pa tāpuni. Ele ai sesi o whapea o na lua ni o na ai o lo taske la tu whanau. O te bi ia ai le tu whaafitai. Ele ai sesi o so o le toina le ia na whaletanga ia. Ia, ona o mai leo lau whaamtalanga lau o loa leo langa o Potoa'e maa ule. A o in the late 50s, salo po le lima ono se o le ono sifu. Whapeana o whaatasiatu ua nofu ia Potoa'e i Puipa'a. O i whaatali lala o se i lele o ta. O Potoa'e e le tala e vai e mato'ai. Pau le o le whanau. Na alua le a onga le toi Faivalu. A mi fua e le Faivalu. Ave o le a roka. O a ina le a onga lotu le tisa wai. Tui tinale. Ai tala mai ngai lo mātu tua mai. Whiu o te tali le a onga Potoa'e. Ai a onga sau le Faivalu. A watu si teina. Ina ave ale. Mua muli mulia. Ia, lau o nofu mai o toa. Mua lo matu. Ia, ai ese mata mo fio le o langa le lo matu. Wa o ia foi le o auxílio se fulu lua le o fana. Te una a fai le fai no. Se fulu lua fana o to. Tasi o mali. Salo le vale o le luna fitu fo o le fana o su enga fa si mai. Ia si lo matu na o Potoa'e na vai te. Wa lua o no foi o Puipa'a. O le ainga leo le whanua leo le ainga tina silo mutua ko le pia. Mawhitanga le sa ma whana atu e la uo le ainga le o nofo ai mo ni aso stele a o nofo a onga le pia. Ia, o la utala maa li la, e mo le maa wal whanau ni. O te alu atu o nofo ina. O loa maa whanau a matamailaga ia tani e. Masalo Faivalu tangata le o tau ilua. O le to ilua lo se isi o whana miti le. No o fo'i mai ni musili. O muva i mei o no fo'i. A sa maua pēle mawhitanga. La utala la le whaare atu i no matua le. E tausi whana. E tausi matua. Wa ona pau le o le tama a pole via. Sanga tausi mai lava pole via no lato tina. Le taimi le fai a inga ma ai ele nei tina. O ia lava le sa whawhai mai ma le tausinga o mātou brema. O matua le e tā wasu. You can imagine looking after a blind woman, feeding her, bathing her, all the things le na whai Potoa'e na whana. Iwa. Mātou te tausi foi mai, ai tausi ma māo atu mātou. Mātou atu batu ni mea ai. Mātou ni mea le asu ma le asu. A Potoa'e ma le whana. Sa whaapea ona lato sia le nei tina a mata mai lava na uwhais lona to o lua tulo. Malana whana. O lato lava ia sa tau sia si mātou tina. A le ngata po i lea. Se vai taimi o lea lava o te aonga. O toa watu. O nofo mai o ma tāpon talia. Tau si whaatasi ai lava leo e tamā ma le tina. I to tonu i Puipa'a. Moni mai taimi. Ioi. No ua maliu le tina o le whanau na solu lea. Ia, le tele o toi ina. E alu o nofo o ia Potoa'e ma le whanau. I le na whaia a ulatu fo le pasi. Tilo pēma vale.
Sa whawhai to o lua mai lawa le neilo o matua pole mia. Whaatasi e matākuni, I lunga o le whale. Whiri awhalawa le toe eina. Ai langa langa whala paia le neilo o matua. O se lo o matua e pōle pa ai. A ngā luenga o masa whaatau nua e tangata. O se tina, o se aina. E vele wau, langa whala. E lea lawa tatea latu. E le mwhain while mu. E ngā ui oi pēa e taimi unga ma taimi unga le aso. E ui lawa e mele e mawosana wa ai. Na o no fole mo o ai mo mawhawhau. O ka te matanga o whie. Ngā luenga le le tina a Potoa'e. I leona la I titi mai lava o tausi le mātou tina le mātou tina. Ua hoko lava ina hoko le toi taio le tina. Ua le mawhawhai o le tuu mai. Sa o atu se o tina ma le aina e whenga. Whaamalia le aina e le o se mea tatau. E tuko le loo matua I se aina o se whai nofo nā tāne nā whanau. Loo I aina aina e tatau na mai gere. Le mawhawhai. O wai ulapa ina mana malo ai. O tuko e lau pole via I o le aina o le whanau a loo matua le nei. O te whaaftai ai la. Awa. O te le ipa naa fo I pole alwhini haro le tua. E tuku I nei Potoa'e. Ai tia I olom tina I lona aina o le whanau. O fia. O le ala Potoa'e fo I atu Potoa'e o whaatasi ma lona aina. Ai baisi la aina o lana whanau. La te to lua ma si o atou tina. O tuku e se o le amai lona aina. Te o le whaasa amoa e tau ni wa sami o na iei. Te whaafatai tele e laka. E uma u whai le atua I lo tātou la mona mara tātou I fo. O tātou. O le si ia mo tātou si nā. E ulawa I lua e a wia lo na se lau tau sanga sa mo mo I ai matara tala no mai pia. Ia e pangalia. Whai ngā le atua tātou te le māma lama ia. Ina ui e lau e whai tō tasi. O le mea sili le mo tātou. O le mea sili fo le kōpotua. E a wia e lo na mana onga. Wa o le mea tonu lawa. O taisonu. O pōle via. A tākuni. Nā au I se lau tau sama nā soifu. E a au fuafua I aso umo loo o langa la titi mai. O te pa aipe e leito e ina mali leilo maha, leilo matua. La ngā losi, ngā losi. E a kuna paula se uso. Wa o leni mali lo tina. Na maliwa e leni pasulu I masi na lulu na soifua. Chaunta, saru o vatu o le uga o luno le. Ala o lesi a whaafitai I lau suosu e ngai whana uma nei a taliau tāpun. E tua ngani le whatoa maliwa tu nei o lo matua. Whata tu lima. O te tari tōru a whai o se se. Na pau lea se tama buau se tu lama se pau sui ba tau sanga lona soifu. Toi lama nai na sina o bia lo nei na sifu. E o la moli mau malau ai. Hala whetai wa e se tō ngā ko mātou tina. Mo au sia lea fwai numera. O au mātou tina uma. O pa uma lima sifu. E au tā tātou whatai tari ta e lua māsina lau. A toa I ai se lau tau sana tina ki a Potoa'e. I a rawa I ai toa le uso, lulu. Pa au le uso le tina aro toa I nei, pa si o tua ngane na ma leo watu nei a mati. A o lulu, o pao skufa o le tau sana. A o nofo foi lama o ai le tene. O te le lo le se uso lulu mātua na o le futula. O le pao se kulmon tupu le tau sana. E leo se ai o te whaakitai a paisa I ai. A launa wa ai ngā whaare. Tangata o wau se fulfoi o tausanga. Tare tōru whātausanga ma te ese se manuna. Ko lau tari tunga. E le ai se isi o uso nā me fotu nā mo e ai. O whai leo lau. Whai unga I stura alia. Nā tau malawai o whanau a tākuna. Sa nofo e se lo a imo na to fana o mi soifu ta ilo le se me a le se me tato ai o le file mo le tanga no sai sa ko ilo no la no sia na fana no ai mo sia fana tu limba foi fata
Ai sa ko I fo I da I was lan whana. O mai e lava I ne New Zealand. O ia talata. O so I fua I tala te. I dia lele. Lea o sia mo mau le nei tina no tato waina. O se na tati e vai tama o si e tato le whana. Pea vai tato tilo yo no winga. Lana mio. O si ona file mu. Lana ata. O lana tautala. I le whaangaro tāra ia la tau sa ma futa mai ia. Lea, lo ma tauta wai ngai. O te whaatai. I le ora tau I fua e te la. Taimi muri. Nau ma futai a Potoa'e. Tausana ia. Ua se lau fui. 209 sa Aulaki sa Moya November. Sa lolo foi mai. Vai ter uma antena terceira. Sa aquele a puta ia a so uma lá. E ela não veio aí que ai. A tem muri mata para tu fa. Ele vai não. Ele foi balado o ele vai. Ela o que ele vai fazer bem. Oi, mailo, sao, mailo. Stau la pala o moa. Matai, ai moai o lo macho ai. Tinga o fai. O que tava lá que ia o ta mai ola, la fa na ola e do ai. Ele fai da pele tinga. São tala lá vai vai o ai na. O tinga mailo que tá na, mailo é na. Tinga le, o ta so vai. O alu Potoa'e. Tasi lo tātou tina e tāro le ne tātou aina New Zealand. O le isi to ia Samoa. Tina tātou tina ne. Le mai e una le te. Whamama e le tina. Our last goodbye. I can feel your last touch, your last hug, your last kiss, your last blessing, last cuddle with your heart warm to my heart. Against me until we meet again. Fighting out if they love for them. Fai ko foi sa o su la ko foi ta tu si o ai pe ko sa se ne o tu ai pe fai ko u ma mo tina ai o ta mo tu la pe u fu ya mo tua ki ta to u mo tina le u pu a mata se e o u fai ko le o plauna fai o le o ma ta pe. We think about you always, talk about you still. You have never been forgotten, and you never will. We hold you close with our hearts, and there you will remain, to walk and guide us through our lives until we meet again. Potoa'e, mai tina. Ia me manuia lo malanga. Tali mai ko ina tato no mono. Lo e pese ma e pati e ma la bangi un li teni lo so fu. Se le ko joe mai ko e malos. O te ai ko lo e pese ma si ma mai te I lo le na no fu ali lo ne tua. E ma la watu ma to ma ni le no fai pese. Ya o mai tato ve pese ai Faivalu, if you want to come out, my children, whoever's here, can you please come out? And all the ones, o le pese e kalesia messages. Pio mai, fua, o tō umangai, o pese me pisi, a kaila pese, a tō pese. Mai tako ai. Veselia.
Natural. This is the tone of the yes. So what about some tattoo for one? And that's a lot of tattoos and time of tattoo now. Yes, you so at the fire tattoo side, you know, it's time in Memoria. Potoa'e amigo tattoo tina. There are 5 time tattoo this area. Yes, yes, wait the time of what they went this umaya. What is it?
whanau i tātou aina. Ia wōwhoi mai masani. Le ki ole a manoa. Tala te pere a manoa. Au le fwoi a manoa. Mai le mau skulu peo ta ue mai. A ngā i leon skulu. Te tala e ta skulu minute. Yengi i amano hoi a naru mai. E o tala te tae. Tōru a minute. Ia. Rati tato a proa whatai. Esa ofisisi fo ia ye matua nei I matou kasingi ia uso joina se o matou tina ia o uso foi no whanau ona tua mani ia e whenmei o le tofine o le tama ia o le whakatoa o ina ile o Potoa'e Samoa ia sawa ia lo matua e se lo matua e file e toa mania o le ia winga kei foi la o malanga mai ia sama telefoiala matou whiroa I mai o matua I me whaia matou aina oi lo matua le mei o se lo matua I li ngao iao na ia winga o se lo matua file mulawa sa fai foi talangoanga le matou aina o matou Faivalu sa no foi o tama ia na na watu wale o le silo matua tinga mai ai fa ma o longo atu lawa I le fai ai io na sa wai ni lo matua na na lo ai se lo matua o fea me vesi ai talangoanga le matou ai e vesi e matou ai vesi a matou ne le pole e matou ai e au mai ana matua lo matua le pauare tala lo matua
Se i o tō maua le loto whiaro whani, i o tō maua le loto whamanganu. Ai a mai fo i ana Samoa, se e Samoa mai ana tangata e ofi o taramona ma o te manatu i a Samoa Martinane. Martinane, pei fo i a ona ta ua fo i a whio mai. Ia e tai tusa fo i ala ua wima ma se o mātou tama. E o whiari me visi ai ni a mai whāto o a la ua ia la o Samoa mai mai tōna le ai. E tēnā sa o i maua o anu le pau i o winga o sa o i maua ia o ia mo o lora tinani. Ia o te tinai a lo whai lo la aina. Whai mai ana i o lo aina i whe. Ia, taino e wae o te i ola mo o i o i mafuta i travu. Ia, ai na pau ane o i o le nea sa o ai ai le lo matua lea. Whai mai ana i ia, tau tō ngā i lona ai. Tō ngā lona ai. O se lo matua ai. E hako mauni, o tu mawalama. E mese fo i te whaaluinga fo i ana sa uara ka whai mai o le rupu. Tau tō ngā mai le rupu. Ia, o se tangate tū mau, o māwhuta rona o lama ma rona nganga i rona mutai. A te tonu fo i o fia fia. O fia fia o ia ua, le whana fia o māwhuta ma rona matai. Lea lea fia. O uso mo tu whawhine, whanau o Potoa'e, ia ma o tu whanau. Whataina o tu tausi. Whataina o tu tausi si tātu tina. Wau mia Potoa'e mo se rau tau sama. Mea wau mia mo se rau mo tau sama. Ine whapea aho aku ia i ulai i masina a toi mo se rau. Whapea le mato a toi mo. Ia me wā toa. Wā toa i leia se rau tau sama o tātu tina. E whaafitai tēngi nawa i a tō fo i uso mo tō whaafine o e vituku mai a tō whaatai la o tō tausi. Te tōru wa aru manimanie so tātou tinai la o tō tausi. O se, mori mau atu le i la ua ia mori mau i a Potoa'e ma rona soifua. O se tinai. Na lue mo rona aiga, na lue mo rona whanau, a toa uma rona aiga wheng, a pia fo rona aiga toa mua. La o fia o lea warai ngā lui samu. Se to e fo i ara ia e ape nofo i lona ainga ia ma. O to i o i lona ainga to a muki. Mere, tēni ngā ma marea noa i lau sunga le taitai. Lea whiawhi mo lea noa wha auro o mai. Ia na pau nao se mori mau o uia iai. Ia o se tātou tina e ese mai roto mawalalo. Tau sa ia o no mina. Ngata ngā mue mo le atua le nei o matua. Ia, o whāro lau. Tau si ia whai ngā mananga le tātou tina. Tōnu o saunie e atua so na no whanu mau me la. Patasi atua i o ia mo ona a inga uma mo atu. Ia, tātou. Tana i nia whiawhi, tau si ia sau mauri, tātou tātou patasi mo le ngā mo le tātou tina. Ia, mamori mo. Langi mo sau ie lo tai, ia suti. Mon mau dia, mon dia dia jat. Era aquele programa, vai foi. Ale ainda está tu mon mau lo fazenao na sota mai Australia. Ela mai vai está tu renata está tu marcando ali já. Al tatu ainga kuala ma tatu ainga samo ya mai o lea la o ni ya mo taru e mo mau mai ya kai loto ya mai Australia o mau mai fo mo le mau le festo tai ele era mau la wa sa o al te kalanga te lo tu mo Facebook le o parlamentato sun ne ya sa mai tato fanau to kalanga e mami yo ma ne yo tato kalanga di ya so ese ne mani ta pena Potoa'e la mo kalanga ya finde sa o mi mai tato kalanga fanau a mai a pokalame whanau
Ya, sole ma fitawino le fiu pa ia te tuel suma pa fiawe. Ya, Jerome, lo tau siari ie, se o matu tua fine matua pia piao. E mua ya ilo ai, ya o sione pa tua rama i tamale, lo fonete o siari i suma pa fiawe ya Jerome. Ya, sila ia i se ala le tua, o mafuta i ne, tato patase ne. Luya, Dalia Matiana, Yona Manone Muto, Ele Umaya Manor Tatu, Mutalo, Fanare Tatu, Kalambi, Tatu, Fias, Ya, Le foi Maguatu, Tatu, Mafuta, Tusi Sila Maya, Ki Ingalesa, Tulaya, Ya, Saru Tusi Fiel, Ya, Sumaya, Sabi Ingalesa, Ver Ministaro. Terneer dulu, nanti usaha orang cek, ya mana bisa yo, oh kalau umayan fana orang tua, yang sablo mayo, yang boleh tatu malo, oh main masa ya tanah yang lot, hotel. Ya, taftafanyo ni suan-sungai ni cai-cai. Ya, sungai ni awak sesuan. Ya, apa yang ini, ayo ni sungai apa yang apa yang lamu, apa yang ini sungai Jerome. Untuk kalau pacar pacar pak yang salinga. Ini swafaman malu Yesus ya di Kalesia. Ya, dia lama swafa. Ya, mama menunggu dia fi. Ya, setelah dia lama Faivalu. Setelah foi manfaat dia, manfaat itu. Ya, orang bau, bau dia memang cepat yang dicuak. Ya, moyo lo langsung besi fian ni sangat. Ya, lo mau foi bau ese ni yasu. Ya, awak boleh macua. Ang sumaya puni isaya ya boafo ya orang matua ya grandchildrens ang matua sini leaso seotia na ilo leaso au fana manyan halapa lo mangia Olo bola, wai au, oke risulia. Amatala mun mamuli, nama kita nama itina. Lo ola isamoa, o tele mafuta, ile ainga dia. Na ola ilava, ile ainga lo tina. Beta, lo tupu aina. Malo baba ai pele aina, ele nisere aina. E alo faiatea. Ai ai foi nisere aina. Ia ono tulanga ina ona po. Ia tulanga foi ia. Ia i upu matala foi ia fai. Ele ia mana aina la ia te oi. Ia peta ia. Taimi nei, taimi mana mama. No wa fai Pausian man na matong kaya sa sana niya le ano na famous sila vibes from matong vibes matfa sa fay sa ningal matong Kalesia ile maot sa fa fe maima that's why lumala le on father on ngat benga fay sa ninga no fay lo matwa le matso ina on masani la Te macho no foi le tole a massa. E te pa e roto ina lo safa. Nge no mai. E no e mai eu. A misi toi. O lo matua le. E nge no atu lava o te sawi la anta. O te ona ye.
e tu mai e tu ta fi mai ni e a patu lo solo o lo solo na no ai le after ata o fo ia se le na mai pa after o valu le ma o matawai e siri le matawai fele au mai e tu pele na o fai o le no matua me toe ina le sa no fo o lo matua na no ina le tu pele so eu tano bom o la spa io le e matua fasi fa mo so ai fasi a mata tu le so sa ne o te baia e no fo ia tafa o toe ina le matua le a lo wa ia mafta e wa le ia e wa so toe koneti ana le awai ngani an pese io lo malanga mai o le maliu o le tua o le grandfather ia Faivalu pe io ina o antisia to roa o fo keti fai la ni fola ma merita rito o ruare sa mato e pusa o lo vai ngata o lo vai ngata ala su ton wale wa batso e tua ia il te ina le Faivalu mo na falla o sima sao le yang no ia e tai ia na o tu o sa mo na mai ni o se fie fianga ma se ni tsama le lo lo wa matso e closer ma ba tsano na tinalia pe mo atu la lo ma futa ile tinani i lo le tamata na o wi mai le ani tu lo o te le lo fa matala wi ma o le yai la se asu yo wa tu lo la ba o ye se sa wa mama na tinani ile ai o te fa tu saina le tinani o amu ia o mana te tono le mātai o lima. O amu ia o mana le ana nofo mana lo matua lea. Lea sana utu waio, lana tofa, ai ta tala mai, i lana whanau, ma whanau a lana whanau, ma whanau a lana whanau. A whenga se la, a kua a whes whanau na o sa wai ma o whanu ia ta mai ma whawhalema. Ten whaina se i o awea tasi a le lomatua, se ma weekend. Na whisilile o ta mai, mama, o le mana awhoi te wā o i ta, te whia, ai mai I, mao, le alama te besi a le whai amata o ta le ala wale wana o ina le ato tu e uli. E muri ai te siri ia tama. Le pantati le ato i fai toa. O le mea na te loa. O loa no na fina man. E wha asoa e awi fale o whana. Se tufa manuia o mato. Sa o fia le nas. A se wha manuia na siri foi lo to le nas weekend. Fa o ai mato to fi mato e kalesia. Ia ona bala aure mato fia. Ile tinanya toa. Wa fato ia foi fia nasa. Ina wa ia ba ai le tina wa ma wat. A fia a foi na. Wa lofo na ma futsa ma toa ia Faivalu Potoa'e. Ile no i toa mo. Ia ona bala au mai leo le fia. E suat. Ia, e whaino na au, e mwhataro whai a mato tofi ia wa ia. Pasalo ale mato o atu le sunga le awao e u fifilia. Na o mai a Potoa'e e o luma. Fua, o le ale tofilia wa tuia te oi. Na o whai atu le ia. O le whai atu se o leo la titi ia. O te le la mona. O le whai la tusi. Whainau tuse le e kālesia. I whāliu mai loa le no matua whai mai. O le whainau tuse.
ia eilua. O le a whai o le a tusa le ekalesia e wha mau mea le ekalesia. A ia toa whai le loto, ma ia wha ngana e le atua. Mea te tauna leo ai hoi. Fua, na tana le ia oi. Faivalu, i le para ai. A e tui luma tanata, wha solo na waa. Ai sea, e te tilo, ma e mai tau ni tanata. E wha pe i fo ni tanata e lo tofina te ia. Ai e ti o tasi tanata, a mai tau maina, te para ai, fefe. Faivalu fua, e le fefe. E le te tai para ai, o lea foila. O la tana foi mai e tia. O te le para ai, o te le fefe. A o tua ai numa tanata. Te le fefe foi ia. Ai sea. O whamanatu e le e tia. Ia le soifua foi. Ia masina tua papala. Mai no mata prefada. E tele a ia ni memories mani mea te ilofo i tinalia. Le whamanatu ina rona iwa suna leoni, le sa whaia i le ole a o i. Sa malama mai niso le o na aro mai sa moa, le sumai atuala, ia papia foi ia punu. Whaitan noa ngala vai ngalia, nai lan whai na rumar sitini. Nai whaitan noa ngalia, tau pule mau, olo na soifua lia. Umaro, ia fisiri lola vai ngalia mama. Ka whawhona, ia o le aua, e se me te whina ngalo iai. Le wai whawhonga mai mea longa soifua lea, ea, te fia e. O le minga o lota, pei ona moni mau ia na kionga le sunga ia wafa. O le tina, e pele lona loto, lona a aima. E awi lona loto, lona a aima. Na fisiri tua la vai na le, whametalia Potoa'e. Ia tō mali, tasi alo manau, tifia mana, ia nisi, o loo pai, i whamanatu ina o lo nasa soifua. O le nani whata alo mai loa ia fia mai o sunga, ia maluru ma whata tūrima. O le oa mai na o lo paai le aso ana, lo paai le. Ai ana le o mai o na ai. Ia, o Potoa'e stamata te iloa pe e whai Potoa'e o whera, e whaavavau a aina. E pele fo ia Potoa'e, no na aina. Ia, o lea, te lea mea fia tanuai. E lilo i sina whanga di tangata i le vaai tangata lani. A sina whanga ati e letua, e sina iai i le tangata malama sa whatiroina. O lea, mama o te iua. O te leo te vai iai, a olo nanga, o lo whafuta i mene. O te whamarie, ma o whata ese, ma o whamani mu. A whai, e lei manongi se kuka, o te kuka ina, te la leia, whamangano la whini, whamangano la tini. Ai a whai fo, e lei lama se kukai, te asuina, whamarie ina ilo mala, whamangano, tangata, whataumaa. Por karamio lo naso e, forman whamatu ina lo na te nautausa. Ta ofisini lea tua. E iai lava sa mea awa, mo ia. Sa o mea lava, o mama. O la tari, o le tari no susui na ia. O te tā pena, mo se keke. Ia wale e leko pufoilea na tunu. O le tau nā o le whaamoi. Ua malama. Ai ua ole amala. E whiula kekelu. Whamanatu whata sia I maluna tina. Ia malana mana mea. O nā vai au. Nā vai e tau. Le angai. O lo telefoi e o lo. Ia e pau le upu ma le tala. Mama. E le tau siringia.
whapea se manatu. Ia maua sonu whaamela lea. Uai a ao lea li nana au auna. O lea, Aumana vaina sa e malua man fia e lo luas for whamana lama. Ke o whamana vaina e lea tua a manbima. Ke maua e maku atu na e malo loyo na awa I lo luas for wha o msa. Ma o lea lava wai e wheta la iaia te oi. Le au auna le ie man wha maonu. I nga e ufale atu ia. I le fia ma le oli o lo wali. Pa umalana umalula umolima ila pesi ele sa ole o pe o I ai o te ilo ia ole afso soani mai pia ia atasi man pa I o tato ara toma uata ua mai le malo ua mata o fiena wa Mari ole aru suma de aru lamo ya pai pale down to it to finger Faivalu ya mantus tuea ready. God is good. All the time. And all the time. God is good. And leile tua. Tainu malava. God's love never fails. Amen. Tu avais pati dia ni tu lupa. Ya peona saunole sunga tetai. O sauninga lefia. Ya o mawala vanor matu fudaima. Peona ye porkala lefia kina matu fata tiama. Ngai tu fa fil matu tua. Ala fa solo mai ai. Awa tu pulanga le ia tanyelu ya maiti ya Isaia ya Merita ile whanaunga Potoa'e na whaitu ya lewa maita watu ya nei tu fa fil matu ia ya ngau ya stevia a lewa mai atu ya four ya matou lale nei ani sila ya o mari o matua leo pai ma taleni ya so leo o so ya hanga ya so leo Faivalu ya mamatu to file to tasilo angel ya to fama to ato malanga mai iwani toni ana matu fiola ine okilani mai ole telo matu mafutanga ine okilani le ana matu mafuta i matalia ana utamai ana wafata ya ako pamali yo matu wa yo matu tupo fatasi
Amato nofo mato mafuta matinaya Potoa'e. Inei au kilani au mato nofo ai mole. School malima tausanga. Tia failase mole mauli efiafi. Ona lewotu mai ena yuhuso ya manutu fili ya ule mato mole mau. Ye mole mau ai mato mafuta mamasomatu tina mutu ya Potoa'e. Mato mafuta matina. It's been a very special relationship with Grandma. Every time we go to her house when they lived near Kingston, on Lofoya ata maima kolole lata ne farsale fakasali mangisa. Yunana yil tina Grandma was always there. Mauti fayara mato siasiai ya mato atu foi fayara tea. I think everyone grew up knowing how to make Grandma tea. There's always that toaster, 2 breads, and then you butter the bread, and you just slice it up in half. And at the end, you feel good because when she says, so that's a blessing. That's a blessing that she's speaking over us. When we were little, I didn't even understand what that means. But growing up, I now understand what that means. And that's the blessings that we're walking in now. For me, she's been to my every graduation. Primary school, when I was at Papa Primary School, all of us. Intermediate, Royal Oak Intermediate, Grandma was there. And surprisingly enough, when we moved down to Wellington, she still came to my graduation at college. She's been to every graduation. I'm thankful for that. When I was head boy at Potoa'e College in 2018, I mentioned Grandma in my speech, and everyone was clapping when they heard that she was 98 or 97, 96 years old. And everyone in Wellington, Potoa'e, you feel malato, because there's someone old there who's had that so much experience and has lived her life in a unique and special way. One thing I remember about Grandma, one day we were going with Uncle Fata'a, Makuoma, Uncle Falenga, Makue Faila, the by Hoya, Falenga, Masania, Taki, Kieko, Makua. Makuola, Pio, Tahuma, Kuoila, Ma, Willie, Ma, Uncle Falenga. Dala Wola, William Falenga, Pomole, or the Fakavale, Fakala, thing or band, Alana, Maki, Wofuma, or Tavali band. Over Sicilia, Makua. Grandma, ole ases, last outside. Or last oil, or last Mafu, I asked her, can you tell me what's your answer? What's a reason why you've reached these many years? And she gave me 3 things. Number 1 is her eating. But you look at me, that's one thing. I've never seen Grandma eat so much like fat food or but she kept a nice healthy diet and she was quite good. I think that's another reason why she said, this I think was one of the special things, was her tithing and offering. She's declared that is another reason why she's reached these many years. When we came to church here in Potoa'e, like some Sundays, I swim to pay the notes, it's coins, if I don't send it's God. And I think that's the biggest testament that we can ever declare, is how Grandma was so faithful to God. And earlier this morning at church, a lot of the church people confirmed that she's a church goer, she's a faith-believing woman. When you look at her, if whatever trouble you have, suddenly it just disappears. Because you know that she's lived such a meaningful life, and she walks the talk. She's a person who is of faith. She reads her Bible like I'm sure every day.
She's probably gone back thousands of times on the Bible world. But that's a big thing for us, and I think it's hard for us to live to it. These are some of the things, I know some of the cousins will cover a lot of other things. But I think for the verse, I want to bring a verse, and I believe this is what Grandma is saying to us, our grandkids, and our family. Tolu Yohane Romata Momofe Pefa, or Tusiron Tolo Yohane Romata Momofe Pefa, not just Septus, Ile Matapule, Faimaile Fasamoino or Maulia. Eliaso Fia Sili, Beaufa, Lomo Sava Valila Fan, now Ile Upumondi. Amen. Do you say amen to that verse? Yes. Eliaso Fia Sili. In English it says, I have no greater joy than this, to hear that my children walk in truth. And I think for us grandkids, that's what we should strive to live up to strive to. I know there's no one perfect, but if we try every single day to try to live as Grandma lived in a way, if it's prayer, fasting, because she always does fastings, the way she speaks, the way she talks, the way she walks, the way she acts, and try and imitate that, then I feel like she's more closer with us, even now she's gone now. Yeah, if I'm going to be a telele to a liya fiafi, yeah, if I'm going to be a tatuaima, ala mato bisi, natu mato bisilia, if I'm going to be mau. But I know, and we all know that Grandma was gold up. I think it's a song that says, yeah, when we have to put pesele, if you type.
wawe popo lava lo mo limau. O grandma se tangata lopa. A o wale moe maatika mai. E lima skulu lava tupe ala I grandma kare o maze pa nai no tama. Yeah, oh grandma. It's a little on mama my grandma. Oh grandma, tell me umatia lots white. Una natala ya uto amaya lulilotu ya masalo. Ya olamena the aulia grandma ne tasa na itele ona tasa ile tu. Amen. Ya ulo mo mama. Well, apa umaksud man ia bisila usia Faivalu. Ya, oleh bisila abel ola. Ya. Aya mai ta pena ngal fana o. Sa te to ya ta pena ngal fana le toe le wa nau fai wa tuia te ua fai mo tato mo mau fana ya mai alole mo mau
na nau whai wai kātou al whanau whana. Ia ona su mai leo le kaitawina tātou spaia. Ia ona so e lea mana tātou launga e sa mia sumai vai au. Molango ia pai, kane tau e bari. Ia ule toi umi kako kalane. Ia temi ne a maia marui malen. Sina ata kupu mai a ule vai foi ne o langa lo tua. Ia ona so mai lea ma saloko karia po tiana po ia po tsanta. Ia e whae ue na nau. Ia ma anu whanau kuala whae ue lo tua. Sere ma nei o tātou po kalane. Mata tua e lalo, whae ue tātou whanau wale sumatua ia kuala. Ia, tātou e mais pāpatu ma aia. Ia tira i so kua e sai ko koe o tātou tina. Tātou.
Potoa'e. Whaasalo mai. Yeah. Vincent. Memoria. Yeah. Victoria. Jason. Ai. Victoria. Randy. Yeah. Jason. Ventalin. Yeah. Và Uma. Yeah. Sao? What's up? me fai leo pai pa me leo lulu. Ma kaya. Kaya ka. Kaki kaki mai Potoa'e. Fia fia. Kaki kaki mai Potoa'e. Fia fia. Kaki boye ku fia fia leri. Kiss grandma. My grandma. My grandma. My grandma. My grandma. Yeah, kiss grandma. Amen. Ya, mumua lama na fafu ili bi inga mafafutai ya tua. Ya awal mumfai na tato poto mai fatasi maliaina. Man tato aina ia o ona yasosi o mato tina. Ya lela sama fai atu e fa sa molo lo moli mau. Ya awal lo matua lia. Sa lamu. Ya ona na onga foi o si o mato tina ia e awa o le whasa moa. Ai mesi lawa mātou na whanau mai nei i New Zealand. Ia, o tamaiti kiwi. Ia, o le aso le nei wa whai a li i tato te oli ma fia iai, amen? This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ia, e sao o le tala si o anti o marilo. Ia, don't be sad. E le o se ato i whanau anua. E uia, Fabio se temi e whaano noa i tātou a wawa tō ese le tātou tina e le ai ta taulawa na tātou oli mawhiawhia a wawa ia i a aua le tātou a lini whaolo Yesu Kiriso. Amen. Ia, e le leua o motu le pāo si la fia i o mātou nei o le whānaua whatiata mai. Ya whawhine tau whiailia o tua. Ia o lo ingoa Italia tapu. E na Italia Faivalu morua, ia Italia lilo mai awa, ia a mewa Italia tapu. Vai o ipo i le tama mai solo. Ia a unira la so lua, vai o ipo se tene la le mai tua mua ma vena. Ia o se tala pu'u lawa. Ia i mafutanga, mawhana ma se o mātou tina o Potoa'e. Ia o le walu fitu na o whanau ai, ia o le walu leana malanga mai ai se o mātou tina nei New Zealand mātou tina nofu ai. Ia o le teimi le nea, o leana mātou nofu ai ma se o Ampo Pungi, Isaia, a le ngata fo i lea o cousins o Bolivia, ma whale ma ngao. Ia, o le teimi fo i le nei, leana whaingaluenga e lo tina, a waiwa malanga whapatoa mai le pepesita mai oi Samoa. Ia, leana ma nolofo whaatasia i whale, a e ora whainga lea e whaingaluenga.
Ia, o le taimi mai a na ola titi ai, na maa potu whaatasi ma le matua lea, o Potoa'e. Ia, se i ho'o lawe le taimi na o whai poipo ai, e na maa potu ai whaatasi ma moe whaatasi ma se o tina. Oi, e iai fo i tau sanga le na tuli mai a, e tuli a man potu, ina ua whanau Peteroni ma Cassandra, pei o la pele, o le pele lea o le no matua Cassandra ma Peteroni ia, ai na o lawe le taimi na o whai poipo ai na maa mo oi whaatasi. O nisim memories that I remember from my grandma that I will cherish forever. I will just share a little bit of it. E le taimina o lai titi ai, se ia o mai i le taimina to ese mai ai le no matua mai nei i New Zealand. Ia o le matou alam, lea i le matou whare i o i mangele. Ia e wawe ala sino matua, pe o se mea o le afa le lima po le omo. Ia o le mea na o le fia e potu mani no matua. O ngā e wawe ala. Ia e whae ane maa lotu, ai le taitai na mata le lotu no matua, se i o wala. Ia o winga ia a lo matua te manatua. Ia e wina o tukutuku ai i le lotu lia. O Potoa'e eji, o le lotu patipati. Alo i loa uma pese loka iki. A wāsi o mato tina ia, e usu wā langa pese ka iau, ia ma wha laura kau loko le salamo, ia o ngā whai loa langa atatalo. Ai e le ngalo le no matua i moa a e le wapea e wha a lau tele fo inga le o langa tatalo, i tatalo mane kare sia, iei tatalo, keti, pare, pasari, pasita, ma wha soloa, le ka kanda le makua. Ia, o le tasi ina mea lea, o te le aroina e le no matua. Awa o te mina o lai titi ai, na o whapea, o te le lama i nei mea, o te le lama i pulpese ia, te le lama i tusi lai whai tau i no matua. Ai a lea wa matu manuia. Ia, o le tusi a salama mo mua, o ia le tangata i le savali whilinga i le o le ana, le tufo i o ia le ala o ea na sala, le o fo i o ia, no fo e tau e ai nau o i le tula fono o ioba, o lisi salama, o satalama o lua tonu, o ioba lo le alo ma moi o ia e le aise mea o te mati vai, o le a lesi salama, o le salama o losu matasi, pasanga e o mata i mama, e o mai ai, ia o mea ia, e le tau, e le whapea na o a o whatau roto mai le lo matua. You know, some things are caught and not taught. Because she said this every day, o leo mako kauloko i ngā ihi malwhānau mea, ia o awhiawhi o ngā a. E le ngalo ai se o mato a tina. Tasi le mea o te matua i e tina lea, maria ia o nā mea, e ia ina ngā tusi api, te peo le tusi api le lea a wang, o le 1B5, ia. O le tusi api lea, e peo sanga journal whaingani, e tusi ai, mea o maa, ia, o se leni laina alofa mai a whai mala whai, ia e kusi o le aso le leni, na alofa mai, tole a fua, se lau tā la, e whapengare whainga lelo matua, ia e le ngata foi o se leni na alofa mai ai o tangata, ia o se leni ngā awe e se mai langa bank account, e kusi foi, ia o le lua se furu tā la, i le aso nei, ave a whata e utu ai moni tāngani, e ave a ia o ni whale mai. O isi mea o laina tusi na matua, ia e whas se furu tā lana ai tā lafu tā mani. O ke le roa la e o mai temi a ke le roa pega kokongi a ka lana. Ia o isi mea o laina tusi a se o matua. Ia o laso le nei. Na fasi ai Italia, e fasi ai Italia, ona, onu tu oso. Ali ai o le kuselo ma, ai pelo, se na o ai sa o le lava mari, o le mea piko silinga, fia ile no makua, e va ai mai, o lai fa mai ina na fana, ile na winga le atua. Whamailan sa talia, e leo ngā o le kauloko, lea salamo, ma lea kusi kuspa ia.
Ai o le mea kaua lava ia e sawa wali ai. Ia le na o le whaalonga i uku ai o le whai, o le ustai i mama whai. Ia, o Riley ia, Raina whaanonga ai mena matua, ia le koe whaanonga ia Riley o Potoa'e. Potoa'e ia lai mawhana po ese o le mawhitanga Riley ma great grandmother, and we will cherish these moments forever. Ia wa onga o whatuanga ai mese lawa tamo sanga alino matua le nganu. A nganga lava o le matua. Ia te matua le whana. Ia whiaro whana. Ia alofa le tasi. Alufa moni le tasi. Le kainga whia mga o le makowe. Vesi le o le mana onga ma le nganga le matua. Ia whialo whani, nofo whialo whani. Le tuangane, tuawhawhine, tuangane, le usu. Ia o le anganga lea o le lomatua. Mama, e le ngalo lava oe, I'll cherish you forever, my heart, until we meet again. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. God is good. All the time. God is good. Amen. Ia le tua le taiao. Yeah. Wa mana whaatalopa atu ni se mato cousins I sunga whakaingaina. La topa le tua. Mai se tato aina o poto le yafi. Ia. Tele sautala. Ai ona o my stories I share I lo grandma. So o Italia le o matua wa ole lona lua o le whanawa tamai na lole. Ia wa o foi le si tangata na mamoe ma le matua. So o isi teimi matote ala atu taiao whai matolotu o isi teimi lai whai alotu a le matua ia lai mamoe ama o ma talia whakanga Kaya ufoi lunga mo ini mata ai le lua lai moi ai o se a o nga ya I mato le whanau and this is an encouragement to us young people and it's something that my mom has taught us as well as o le mana o le tatalo, the power of prayer. This woman lo mato tato tina e ala usupo e tatalo e mo e pe a maua se me po se lole lai titi e fai sana te talo pe a maua na I puti te talo ai wha manuia e fai mai ana tala wha manuia atu ia te oto e whana o grandma I lana potu o se tangata e teo mea. She's not a hoarder. She just likes to cherish the little things that she gets from people. Pea e wa'ainana ato, e iei whainga le o cards mai anga mua ages ago, and she keeps it. And it's because she loves the people that's blessed her and gifted her with things. Ia te au le tusipa ia le, whapea oto le o sau e whai se whamalus ia nea. Tule mena mo stu whaiwhengai. Ai ole, this is Grandma's Bible. And if you, this is a really old Bible, every chapter of the Bible, from Genesis to Wharinga, go like X's. And the amount of X's on this Bible is 19 X's. And it's because she's read this Bible, just this Bible, 19 times. It's a full iwa taimi na ia whaasoro aina na whai tau mai ke nese I whaalina. What an encouragement, eh? What a blessing. And like looking through this Bible, like to be honest, I probably haven't even read from like even once. Aole neitina, na ia whai tau le neitus whai e suru iwa. Yeah, I don't want to go, it's like all ripped and stuff. So she's got another Bible, which my mom has. Like she's read how many times. But my grandma is such a blessing.
si tina e hanga malu, si tina loto maulalo, o si tina you know, ele maona lima yana mea. She's a giving person. And it says, like what Talia said in the younger journals, tusianga aita lafuma, things that she's received from people. And if you look at the because we don't knock, so no, we do. But she's a Tengi mato tutupuai, mato oa I leaula. Faimaia leaula, yeah. E momo maia se lima tala, po se pulu tala. Yeah, I've been there. Faivalu, grandma lei, lua yaile, kupelenga maia, mama dad. It's like, yeah, ave akawai sina mea bea uma, sitina. She loves her grandchildren. She loves her children. She loves everyone. I barely had to hear, like so my mato pastor. I barely had to hear mato ekalesia. You know, that's her family. She loves to give in our church. If I say fulwai here, peo le tala amar. If I say fulwai here, if I'm aoni yana la fonga, if I'm aoni, mea uma lava I tonu mato au lotu. And it's a big encouragement for us kids that we follow, like Auntie Mailu said, is to follow her steps. I say tala popole, moni mausi popole maya. I la tuina to it's a one. Just bear with me. I don't know where to start. I don't know where to start. This lady's grandma, she was everything I ever needed. She was the rock in our family. She was my prayer warrior. She was the reason why I'm blessed in life. I'm gonna miss every moment I spent with this lady. Since she's raised me, I've learned a lot of things in life, and to share to my uncle, my aunties, and they share Wa'o and Pastor. And if anything I say comes out the wrong way, but this lady there's been a lot of stories about this lady with the way she raised me and the rest of my siblings and everyone else, Mari and the rest of our cousins, JD here in New Zealand. But there's a story that's always stuck with me since I've been little. That she used to, the reason why, but she used to go more on my body to the bottom of your bio level. She used to go more on my foot onto the bio level. I'm kidding. I'm kidding. There's a lot of things in life. So my that they used to sleep with the Rumakua. I got on far, I think it's been me. I'm not going on Rumakua.
fia o ko maluma ko wa makana o ko ke si e kara bit annoying na mo ya lo kana ke le ke mia que meu fala do grandma ai o que me na que queria mar manama e mafu anga wanga fafanga fa kula e fica cara aro fa ali e a na que ele fia no foi uma do veio com cada uma cama que ela faz ele tá pegando o meu marco fano que me makura ki fa pegi ni mo we makura lo mo le si sta na lo le porque ma fo ele rapu no mo ko le she's eu na fa na uia le mo fo mai su ya pa ma ali e pai o faca o charmo ele o kids ele eu se já na cama foi na fa na uma aí o isso não é rua ele faria como passou pelo sol ele foi quando ele que me na maco aí o fortuna e o the restaurant foi uma ilha no vai sino ko ele não faz sabe para não makuki na puli na vai wa makanga como mais não makuki na vai ale makuki como le makuki no sky tower ale é difícil eu vai lá agora não faz não makusa vai fazer mais como moco eu não vou ir que na vai Auxilia, mas nunca corro. Mas como eu falei, ainda aí que acaba ali. Ele é mal, nunca corro, vai me pagar. Eu não queria mandar. Eu não fui cacete, nunca corro. Eu ia lá para aqui, nada, but ele is like, there's this feeling, I got a soft spot for my grandma. Quero que eu ia fazer uma grandma, eu marco não faço não me. She used to protect me from everything with the heights. Eu fui up here, ele não como eu não faço nada up. Ele não ele gosta de faço. Eu olhei mas agora que queria o facar é o chamo. Mas o ele vai ele não vai apoiar quem era o cara foi numa boa que faz não vai fazer aqui aí sai bem uma coisa não foi ele que trabalha aqui o cara não voa longo aqui lá a ver como foi a pequena grandma, can we see her here? I don't know what to do about you. Because life it's hard, but like married, you're solid, man. Everything this lady has done and shown us, I hope my cousins, all us grandkids, at least one thing from what grandma's taught us. At least one, just carry on life. Don't forget the blessings and the teachings and everything that this lady has left behind for us. It'll take us a long way. I'd like to thank the pastors, my uncle and auntie, my family, all the cousins, the grandkids, my siblings, especially our church. Pastor, I'd like to thank you guys for sharing life with this lady and just being there for her. Any work or anything you guys have done for this lady, I hope that you guys are blessed by this lady. I know we definitely were.
And I'd like to thank everyone on behalf of me and this lady. And God bless. Amen. Yeah, I'm the young man from Solo. My first encounter with Grandma was when me and Talia were first dating, and Grandma was at the old house in Memoria, and she was just sitting in the room at the back, and just how special she was to everyone, and how much of a strong woman of God she is, and just the reverence for her, just something special, still special now about Grandma. And I know her desire was for us to live a life of Christ and be disciples of Christ, and that's, she lived off a purpose, and that was what we agreed as a family, as when we get married, we live a life according to the purpose of God. And just thank you, Grandma. We definitely miss Grandma, and that's for me. I feel that I need to say something sharing about this lady. Luafima Fikusa, 2007, I was 16, and I met this lady. I met Potoa'e. Zaide was a beach trip on the Auruku Saharu Long Bay. Keminga Nakili Fewa in Martiana, but Ofiaru, Geo Long Bay, Okiaria Sietian. Long Bay, or Aruma Missy, Nakamapo Kadesian. By Keminga, Olapolaya, or meet Slaughter Mako. She was in a small tent. I'm alive. What my year or 50 or and they introduced me to the old lady. Grandma, or this is my partner, or David. Yeah, Silvia kako konga BFF. Olo ngo kabika. Elo so ngoma. Ala malua family no mako kabika. Mai le lua family fiku kitingi. O fai o ya kabika. Alo ngo sa mo obeni. My English name is David. That's why she calls me Kavika. So from now on, no one's allowed to call me Kavika anymore because she's gone. Anyways, I love my grandparents and so when I get the time, give me for Oleh Puki, orang Thursday, family dia faham, pakai esok kau semua feel, ni rumah ku, very easy. They esok complain, like aku kau make you more than what the old lady does. She's a great example. Kili pakai kaingan din sa umum ni rumah tu. I must have so much. Is if I find ma ki algo lua initian or not being correct. Ma ki algo lua fascinating na kile na ikatiana pa ma ki ma Memoria. Ai ku wa ma ku ki la na Memoria fa ali ma la sko ma. But
Nah, me say, grandma for taking it off. Ele whapea sa never treated me different. Ele whapea sa o laku kongre ainga o se Faivalu ma le whainga au. Pe sili raro whore makua ia au, ma o ma maiku i raro whanga. Well, thank you, Grandma. Olea se miku vai o asu aku e ki ingo ai ne. Wa paua reo ma whaia o mai kiki mai kua. But thank you, Grandma. E hongia ro maranga ka whatai. Thank you, Grandma, and we gotta miss you so much. And we gotta love you, and we gotta thank you for the word of Jesus. The Lord bless you and keep you, make His face shine upon you, and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. Bless you and keep you, make His face shine upon you, be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. Ia whakatai lava. Alo whakatai, watu lewa, atasmai ni suma bifau, Pastor Jerry Matusui Asita, ataro fatu, alo lawa whakatai, ya alo whanaso peta tu kalami, leo toiumi, ya malawatu le alo whanau mea fata, ole ui foi leo, ole whanau wa, ya, and this boy on the soil mother sound on the now you are look for now we on my to a well yeah okay Hello. Oh, man, it's scary up here. Okay. Can I try something with that? Can I get everyone standing up, please? Can we all stretch on 3? 1, 2, 3, stretch. Now turn to the side and say, God bless you. Yeah, now you can sit down. My movie was going to be in English. I apologize, my Fasa was not great.
But my grandma, and my cousins already spoke about my grandma. She loved going to church. She was an easy person to look after. Man, my grandma loved sound of music. Like my cousins can agree with me. And a memory of me was my grandma loved to chips. So like, if I went over, I went in her room, she was always hiding her chips. And she was always hiding it from me, because if I got in there, I'll eat it all. But to finish up with my sister's gonna speak more, because my sister, more than me. But my sister will speak more, and thank you. God is good? All the time. All the time? Absolutely. Patsalo pa iyo nagmalo pot may mea piafi. O ingo Sandra Faivalu o le mafafine le wili ya grandma fatsa falengo paitu Faivalu. O lava le pele o grandma. Mai le temi no lai titi ai son fainga o matua. O te anwai le pale o grandma every weekend. We nana matai like ale mama tanga every weekend nas palele tu ole o ngamolia o ole pale o antika mai. O lol poliasta e la tuma tama pitia tua. Like ele mafaina si elo kama kung kavale ilo kani ilo fiango foma lo grandma o loi le intermediate pai lo grandma ya lo tama mai le tene I matin mo fo ilo tang fa onga Cassandra oi na matai na mato no foma ma antika mai ma le intermediate fa onga o grandma sa no foma tu e mai rua o sa no foi ma mele ma grandma oi sa oi nana tuli ai Italia e mo ai mo ma grandma o mai fai ai le ma tatalo talangoa mai a grandma I po uma I yasola I'll fai grandma I sipo o lai talangoa alawa alulo moe alai talangoa mai a grandma e whawhia na whai manguera po grandma alai koe whai koe kala grandma one of the memories oisi Tēni e whai mea lofa tangata I grandma I meo ie because grandma o langata she was sui grandma she's sui her own offals and is doing ia o langa sui sui e yo offal so that's one thing that I will always remember of grandma. She's my grandma. She's my heart. Malanga grandma isa mo. Aso sulutas. No be malwa fiskulu. Just one month time you see. Actually, my son, the Korea grandma. I don't know. The tiny thing, my grandma. Esse eu nem tenho caminho. Oi, louco. Mas reação não. Na tua mafutani mix mo te vilia ya so uma. Se grandma. Vilia kuwa grandma o kuwa mania. Aya o lupe. I miss you, I love you, grandma. I love you so much. Mafutani.
I love it. Let's wait for you, my little summer. Let's see me a lot for me. I got my Emmanuel. I will always cherish you in my heart. You'll always be my heart. I love you so much. I miss you. Thank you. Nene? No? Right. Yeah. And I want to tell you more now. But now, there's my but I want now. By way of more now. What? You know, so roll them and that's Pai ng Faivalu na Australia, ia malu whamanosi mo i kātua kia. Dai. Whawhanu whātu. I te papiana na mariwa, i umi atu rāna whiahi. Ne. A tāno ratu po isu me na auna mo ratu paritu. And Mr. Tattoo, I will find Tattoo put to really years. And one mountain, a lot of from another put a lot of Tattoo, in order to worry. But my was infected. And it was upon my. Bye. Oh, I did not know. Oh, cousins, no. I love my grandpa. My own to my to oh, ona se o mau tanielu le tuala Faivalu whaitu o ao foi o le umatua a tanielu o foi tau whawhawha o seo tapa o le umatua le whanau whaitu Faivalu whaitu a Potoa'e le umisa mwen mau o tau whawhawha foi I tala fia matala milei tala matamofi e ubina le mato grandma wow na matala valo mafuta le no matua tenyo la titi wa pe yo o se tama titi mo mola le mato ai na le tua mo na ba tenyo and if I money to unua o la tuawi o pai o vanga ta mai mai si ko tini ni si o anti e pe o lo tamani mo failuna ai no mawai na tu ya me mo i lo wasi tu lai ni so te mi tua mo e se matu fia o le feiva ya matu ai no tamai na te Ahora mai tu ina esse de eu de tu ina me lo tu na tem amatu tu fa le ana na ba mi se la bala ina te mi ia o ti lo o le matu e le tu ina o le mea na ba fa tu ni tu ina e a lo i la masilo matu ti na la ba e fia tali se un pupe le te tali Potoa'e ona e popole ia le o le tu ina me fa pena te o pisa ai le ai na ia o fa pena na le lo mazo tu pua wa mai si lo mazo ni ia o ma futa fo e ma ta mai na
pai mapanga ia malatou whanau ia o le ngana whaafitai a mātou. Anwe se hapea au whai masui o le tama mātou e whaapanu mātou o mātou e si atu o le asi se Potoa'e la se Otu, Palati, Otu, ya, Mama, it's a matter, no, let's not no. Oh, you're not just Mama. Mama, le lotu, a mese foi whakitaiatu. La fiora yama ilo, ia. E ngaro ia tia auxiliis ma o fio mai ia, ma rato umala. Ma peo li so tili o vai, na ia na mato filo i le tunga le o fata tu lima. Na mato filo ai uma ia ma rato umi. Ai, le alawa tu ma lofo ia le mato tina, ia whawhitai le atua. O le ngana whawhitai po uma atu mātua. Rama maua pele whesuta i ma o le oku moni la a whaita te anu lofa moni le atua e moni le upu. O le lofa kara whani. E tātua ma me se no. O usa matu whawhini rota mao. Ia. E vai whakawhata upa. Toi ina, se le nawa foi. E nei se tonu ma se sao ia te ihe te ni uma ai. Ia, si la fia le tua mea uma napa. O le maa mai, ma se uso lea, o a matua, pito filfilina, pito Potoa'e. Ai angai nei foi Potoa'e, ma fai foi na le sao no whawhuse ia na malanga si lo matua. Ai wali Potoa'e la i titi nai o se tālia. Ai o le, o te ilua mai matinoa. Wa vela le fala, wa lava foi lea upu manetala. O te whawhetai lava i le puli ale samina. O mama. Le mato mama no. Ai masi. Sila mai man, pa mama mai. O so mato pa fina o te pa isa pa. Ia, lama na, ia te hapo ia. O lima se pulutasi o tau sama o matua. Ai whawhetai ni atua ia. O matua whanau le nito, le nilo matua ma nito ina o te ilo. Ia whawhetai atu foi ina eu cousins. E sa o lama la tau, o la tau sama futa lama ini ia. E le whapito ia lofa lo matua. Ia lofa umana ia iana whanau. E lofa mawha manuia mai e foi sangi mati o te foi lai. E o ana tama na sami napa ia manuia le atua ia o toma mea umana. Ia ne tene se whamatalanga a whai foi. Wa e se upu po se tala wa pa o papa i le tau whaafofuma ia alofa whaamangalo mai. O mātou lawa whanau atani e. Ia o lo tama ko ia. Ai wa umani ma. E lo whamene tu taitani. Ora tātou tina. Ia sui, ia sao mau, e whaamui moe. Tātou mai, ma le manuia whawhanga umana me sao mo. Ia whaamui le tua, ia whioma ina, e whapea whai sui, au na mana te whale tua, ia mese, ia pai, mapanga, me tau mai, a ta lele mo, te tu omu. Mai tātou umana, o pai o te poti, mai mea kia. Iau te whai ai mei upu, ma la mama, lotu ma. Te tātere manu matu, awa mo.
mau whanau pe o nā lifa i ei nei a pia ki o mori mau a whanau nai mātou sa kuma mai niti nā te po o mona mori mau tātou ainga i mia whenga ia Bea ono whaia na winga e deshe tua mo na māmo na su kua whine ia nefu le ia i ne ia pai māmo muri pēr o te teiri o na waisi o mātu ki nā ala ua kina noa a ni e tātu te te whanau ia pēr no ne papai fui poe ia pese a ako whanau te tātu reina ne mai alo leo so le ma fitawino na fipaia le tua e sunga ia te rou e leo le upa maro sa sunga le peo no lamo mai veni toni e a kai pa le tau dai Oh my God. Ia o le bese lea, vai mo fia au mato o le bese lea, fia lava lelo matua e usu, ia so uma, ia o le bese po ina le o le wha malolosi, ia o le la usu, o le la tamu whai atu ia na, o ana grandchildren mai nei New Zealand. So
tātou whamaulau ia tātou tau. Tātou whātai. Tātou whātou senga. Mamu mori atu nisi o tātou manao. Na tātou ifo tātou. Le au nana le ie. Ulu fale maia. Ulu fale maia i ne neie fiafi. A o mātou whalata atu i la ufio. O la ufio le awona. O la ufio le tupu. O la ufio le tamā. O la ufio. O lo wafio i ngā antua maranu nei. Le tua e tolu o whawha e tasi a la ufio. Le tua tamā, le alo, mane a ngāni sā. O la ufio e le ese isi e tua. I tua atu maluma mai. Tasi a le tua. Nā o le whaia le rangi, ma le leila le rangi. O la ufio lea. O la ufio, o le tuana nafi, le aso mai agua. O le atua nu, ma lo a inga, mai kālesia. Le atua pule au, la ufio. E whanene ina la ufio, wa o le atua e o, le mana, le malosi, ma le mi inga. Ma o la ufio, foi o le atua. O le alofa muti bale. Logo alofa e le whakua o ia o logo alofa e whakawau. O logo alofa e le fuatia ina se tasi. O logo alofa e le aise me ngata mai ai. O logo alofa o sibi la valea. Lo mātou o tuai. O logo alo pele o Yesu ke miso. O logo alo pele lea. O ia feta lai o mātou wala atu le la ufio. A leu I mai se tasi la ufio. E le sa atu la ufio. O e fong puno nou le nei e fiafi. O le fasi fonga le ali ie. Ma le tāpua inga. O lo whanono manu atu la ufio. O le mori mauina le ali ie. O sa avia finga mo onga o mātou loto. A no pia ia mātou ni nei o tunu. Whapea fo inisio mātou a ima mo mai masani. O lo mātou tāpua I mai a tunu mamau. O le pōse lilo. I le sina whanga ati, ma le sina whanga pa ia la ufio. I la wala au si o mātou tina. Tama, mātou whakatei la ufio. A wawa amatalia I le nei a fiafi le ie pei o le aso na e vana au mai pangalea. No mātou fia o atu si o mātou tunu I Samoa. O lo whapena ta oto ai le tino o lo mātou tina. Mai lava I aso na e whiriwhiri ai ma e vara una. Se iau mai le nei tuaso. Mātou talo ma le loto whaatai lo mātou tamai. E ui na bala. Ai whaatai nei. Penga ta whailangi mwhai e whaatino lo mātou whaamoe mai se a. Tō pito I au whanau. Ma a inga lea I o Potoa'e. O e sa punga mai Potoa'e. I le whanau Potoa'e whaitu. Mātou whawhetai lea kua o mātou mori mau. Mau sa afu. Mama mori mo onga o nei a mātou whanau. I mafutanga sa iai. A o mātou mafuta I o langa nei si o mātou tina. A pitai tamā. A pitai tele. Me le na mona I mātou e tani le malingi o loi mata. O
no pene o matana sa mato mafutai no si mato pa fetai o eso loia se o mato lo mata o sui ai o mato fano loa ile oli o la o fio le tua pa tai tele pa fetai mato fa longo i mori mau ile tau mori mauina le soi fua o le netina a foi le imas puru male o na te usama se fulu masina mato fa pe i folea le atua fa malo ai lao maua lau pule ofa i tau sama o si o mato tina moni ai se tasi mon maua whanau amuia so i pua o si o mato tina e a fua mai fere ma lea amuia e a fua mai la o fio o mato tama i lo wolofa e a lia o mato tama siri mato whaafitai il tō ngiora ma whaarotana me sāras o lo tino ma lo toto o le whea menga lea no sia o mato tangata ma la o fio whaafitai teni whaafitai o mato ua na momo lea tino na manini ma sa mai o le toto i mo sa tau o mata ka e tai e ia toi soi kua ma lo ma le oti ma tu ma o lona ma lo ia i le sapi ai o mata i tanata i le nei da i ia la fio tu mau la fio vi na fa bangara ma le o matu tamai Pangare ma pea o mātou loto. Pangare whare tonu pea o mātou tanata. Pangare lo mātou soli pea o tula fono. Pangare le le ato toa pea o mātou marafe momo wai o mātou tanata. Mori mawina. Lo mātou tina. E moni ma wha mao. O fōringa i o lao fio. E le tau si nia i o mātou tia. O lona loto mana, o lona alofa, o lona fide mu. O fōringa i o la fio na atania si o mātou tina. Ita mai, a whai o le fōringa i ale whanau o Potoa'e ma e na tutupu mai. Ma a inga ma uo mai ma sami a mese nei a fia. Lea ni e, se ia e whamanalo ia ni mātou te potas. O le whea menga le o mona e au sia pangā, ua matua mā le petepe ma tā ape le whea menga. Tānu wā mātou wā bio mā mātou o salu o pēr. Le tua lo whae, lau fio lava e whamani e mana o le tangata. O mātou wala awatu. E le muta i fuafuanga mpor kalame o si o mātou tinari o nasu fia. Au whawhonga mai si o mātou pāinga i Samoa. I nai uso le ie mana i tua whawhine ma whanau o si o mātou pāinga. Mai lava e mātou tua siri o a te o pito i titi. O e sa punga mai le netina. Tau o aro mātou tuai. Whea se teini, whea se aso. Mātou te tau mai tuai morona tino i ele. Toi foki a kulawa ele. O le fuefu na e whai ai o mātou tangata. Mātou ole wānawa. Ia le nganga o lau. Ia le nganga o file mu. Ia le nganga o ori e sui ai whāna noa. Ia le nganga o le rofa muti vale o la ufio. Ma, o le mātou o renga mana o ngai. I le nei au fia stemi ta ape ai mātou. A stemi fwoi whāna o longo ai whētarai mai o longo ngā. E ara lioku. Ia tō whatu. Ma iau fia ai o mātou loto. A mata atu nei.
Se yo Faivalu. Amen. Mene. Papa wa bila suma. Te wino a fio pa ia le. Lesu. Mene. Ai yo foi te vino a fio pa ia le tu ni ke. Tō rama te fala. Oi mau ni fiafi, a whaira na mai le tua. Kai suma ki tai, a te le pai le aina. Moi o no su te vina le ia le tua. Mene. Kala mo. O kasi ba le fi pensina pe tusi. Mene. Amen. A clap. E mia mo. Stalo ko na pe tusi ni fi. A isa tusi pe se le ai. Mene. La pego elea, ili na whalo. O le whaitawina, o whioma paia le tū. O tōnu tusi whaitau o ka tātou whaitawina nia pēwhi. E inga whau le tusi a mateiron jau te iwa. Whaitawina vai ko le muasuma tōru. Ke whamata i muasuma linu. Whalongo, e a whaitawina. O ulu le atu Iesu le fale o le o na sila fia ai lea e ia o le ili whamuwhamu mai moto tanata o pāle o eitu. O whampe atu ia te rato i nā oese ia a wae o tili teini o na o na muri. Na lato ta bisa mai ai lea ia teini. O tulia le moto tamata o na ulu atu ai lea o ia, o tano lona ni, o na tula ia e lea teini. Tusi lona lua, so oro whai mai oane, lona mtau e sumatasi, kai tawina whai e sumatasi. E whetare atu ia upu, ai muli ane o whape atu o ia te latu o lo o moe la tātou o la salu. Ai o te alu e whawhangi a te tātou e patawina. O whetare atu iau, ai muli ane o whape atu o ia te latu o lo o moe la tātou o la salu. Ai o te alu e whawhangi a te. Tusi mulu. Tusi ngolo apostolo. Tusi amalwena. Amalwena mtau ko iwa. Kai tawina vai pe tolu sumalewena. Se whamata whasu matasi. Sa iopa le tasi so o fini o tā pita le moa. O tā ua pēr whamata le ina o tōre kana. O tele ana ngaluenga leima mea lofa na ia whai. O iau na kō na mai o ia, o tia. O uma hoi o na lātou na mulu ia te ia le vai, o na tuu lea ia te ia i le awhiawhi o kutolunga. O whena atai lita mai opa, o whaalomo le au soko o iai pe teu, o na lātou au atu ai lea o tamata e tō ua ia te ia. O ole atu, o le atu au le whatuai o nā watu ia te kato. O le tūlea Peter Luma, o mai lau. O atu ia, o nā reinai lea i kato ia te ia i le awhiawhi au kito Luma. O le tū mai voi whawhine uma rawa o otia lātu tani, o whitamisi mai. Ma whaari mai o futino, ma o futitene, sa whai e toreka, ina o iai ia te kato ia. A watuli atu Peteru ia te la tō marawe whawhu, o na tō tumi leo o ia matatana. O na whaasama atu leo o ia i leo ti, o whape atu, tapitana, ina atu ai kuma. O upula o ia, o nei loa Peteru, o na nofo leo ina. O na tamo atu leo Peteru o na lima, o na whaatu ia te ia, o
Wa o ia I au pa ia ma fini o tia la tūtana. Ma tu watu ia te ia o tau ina whamanuia le tua, whai tau ina o whena ia lea whiawhi, au ni mo vaina na whaunga ila na wauna mui mui mai. Wase o tōna tau ni se upa maus, te tātou ia whiawhi. Amen. Salo wa bela fonga kato aina. Ia I konta te numa le ia fiafi. Le unu. Fai la unga I masani fai me pupu. Mai le tatai o le mato kalasina. A uma no me alanga. Uma. Awale uma me alanga ai fai ya. Awale uma me alanga ai fai me altamata. Aisha. Peio le anu le logo le ma. Ba fai uma me alanga ai fai al otro tamata. Kama luta tu aina. Fa tama sina 5 minute mo dato. Ai mesho dato aina o fa pena mai mo mai samo. Ele ama fa alea mortina. Ai o ngal fa alea mo dato uma. O fefo yo e mo mai ele le sauni. Ama mo. Ama mo oi, ama mo. Ta pena fe au wa. As au mo oi pa atria. Ma e amo maul ni yaso. Ese no mata mo fi. A mata mai ai so tatu. Ele ka was ko finge. Ta o ma ilo tinam tua. Ya ta to ni sile. Ah ye moi. Ye to fa. Ne yo fi a le fui tau. Pasalo ma nino ya te oi. Al messer foi que o vino alla fe un paiale tu. Faceva nato le nei fiafi. Fa pela non foi tu ina. E le oti. O lo moi. O lo ora. Me ye toro lo fa pena fa au tu ye fa ya ei mama lama le leia mata ya au tatu tina lai luma o au man malo ele o ilalo o nada do te iloi lai ola ale sim e ma fai essa da mata o oti quando tu sini pa dai data fetau le leia me lauma. Faivalu, se tu mi vuoi le maulesa tu has fatto. Mata mai maule me fai tauge. Le ala tu mai. Mo mai le tu sia. Alfana. Tu sia le tu si. Ma ne io tato mata ye ne fa. O wat fia moi. Tato foi ei, tato ainda em tuamo, ou que missing. Vai ver missing out. Mas aí tato foi tão meio mal. Quando a parte dele lá, se tato foi tão fantástico bem. E a o faro foi eu caminhando, o a mai a céu. Jesus, a mulher o eu se ele é a maçoneira no povo eu você trabalha e não vai tomar o rolo a tomar o cima a tomar o foi e muito vai a cena só família tá ali tu e aí e aí tu se por favor
se awa kusia apu. La ma sai pa. Tu si te tono tato noto fa mai am ia e woti. Lea. Ike mo mau ngai ben. Am ia e woti o e woti oile. Ki ngā lea lai te au ia tato foi tau e nei. Mai le mātaio. Mare Ioana. Te mana ai tu fatasi pe au ia. Wa leo to iei Potoa'e mo tato. Ka ko ke leo koe mafuka. E leo koe fai Potoa'e ma ka ki ngā. E leo koe fai Potoa'e ma ko uso. Ana tau ti nonga fe au. Lawa fai ma fino le. Baba e ta la e foi tonu. Na u fala tu Yesu don. Ma na ba Yesu a ese mo ta ta yo. A ese uma. Asa, wo le taimo le tua. Wo le taimo le tua, wa yai le taimo le tua. Ele to yei puto ai taimo dato. Eta otro foi na papala. O le ka ko ka ke songi ne. Ke yo na te songi papala. O le papala le me na te songi ai. A fe me ai. O me la le sitio na liba de lang. Me foi e au ta ta pena. Tato mai. Aka ko fia o i mel. Ngakui. Aka ko fia o i mel. Ka kongule. Aka ko fia o le numo uma ta pena le e ba ma yetina. Kilo. Fai fina mano le. Nesimia. Ye eta lia Yesu e be ma li fa o le ya. E kei roa, kei reo ka kou ngā whai mai o uloa le atua. Ai kei ne pai. Ese rei roa, ese talia. O rau talia, ino Yesu, o api Yesu uma mei awa. Kei roa, whaftai le atua. O se ti nāta talo ki nāna. Kei roa na e ofo ngā. E mwisia pānga le tu. Ma le forforado ai me já tá até aí loa ma o ma le ore le ka ingo mai se vai ka lo no se vai lo forforo me que lo a ele ma fai a misi me na e que lo a wa le me na fa fi tai le Yesu i non toma me Yesu fa fi tai la te oro toma wa na ye meli e boto awa faalia lo mo tatia tamban ngai tamban bali a o ia te no ai le tatia mali talia ta to tua ile ka kalo finale ma ka male o i ke no ai e mo ka tia le tua tamar mele ku vai le mo kwale lang ka ngoma a sau ke onga ben pai si so yeki na fa no mo ma ko ai nesa o si fiun dia me le ko aja ka kalo ki ngale fa fonga me le tu o nge fa pe ai si se ka e ye mana te tau na mo ni mau ni fa o fia mau le ai ma se mo ni mau se la ma ai yo ma a tu de la kula ya bui awa kerofo awa ko te face ala mau le ka ya sang la fa fonga le i lo ai ma tio la ko o mo fai na sa ku que eu vá por que ele não muito bom
Kele fai upu. Ai sau ko I ke mo. Asia, ma be viena me ale. Noi. Me le vai a ka pa ina o ke o fo me na. O ko fo ye ro me. O ke ya e o fo alo na. Pe mo fo ya ko lo ma o nga I yasu. Ya fa nga ina. Ka ko mo fe awle. Le ko ingo ka ko fa. Ka tai le ma le ko. Ngai ya o ye loko. Mai ko ta dia le. Wa be ma fa fe au. Amen fa se. Ko ka na ko kia ya ka ma ko fa. Ka ko ai ka wi ma pe. Se ese ma me yo le ka wi mo le. Wa be la o ma fa fe au. You pasa ngai le ka hisia. O ila le se le o. But my city of fear of Faivalu. Some money of Faivalu. That Faivalu Male. It ain't the fire money at Fa. Fa all the money of Fa, not Tau. I know it is Ushana. Lua. Pay the money about to sell one. Potoa'e susu. Kasi ang mga bango, kaulapi ang may benya. Kung susun, iya kasama. Alam mo, ay yaw, ulit ka nga kayo, kuya nilang lumpo. May pumumay, yaw, kuya, kakifio ka. Iwan kayo, kawal lumpo. O yun, susun. Manil tayo sa Samoli maule o una le tu. Wallahi matue fa marose o una le tu tusira. Au vape. O umana ame sigol feito tus. Aya ta ko lole. Potoa'e o susu. Famele tala o feta nisi fini. O fa alai fa yadi bayo. O te tau ya te koe. Tele o mele lei na fa pipie le matua e lansu. Tele o mele lei na fa pipie Potoa'e I lala su inga o ofu. Ana ti saina foi e ofu. Na e lei e ofu. Te yo le fa pipie ofu su ye le matua. Fa pipie on sai. Fa me yo fo le uma I le ato on sai. Lo matua le. Maka ma musai whakaangu whonga koe. Leo ke mori maulanga le kala me lo matua le ama whanga ma toima. Ama sesi mawhinga wa lewa ha. Peia o se furuma kuku whawhanga. Alwe maia ngā ngofo. Whamenga ngofo ai le pe whea e whai e whakoe. E maulanga ko vai komorai. Yang sai, perkara kau sai. Ini sekarang kaya fakir apa? Ekor loko, soalnya kau fikir fakir berfikir nak ekor. Tak punya. Ose tina orang suya ofulia, dalam betul. Orang suya ofulia, di lotong mah. Orang suya ini ofulia masih suya. Loto mau mau mudang mau. Apa itu aku kefir off we off ni. Fakau we off. Fakau off. Apa ke off we? Kilo pe simply for them sa. Pa aku off we off ni. Ini nak ingat off we. Mereka ko ingat kako an. Fakau we fakau. O ia susu. O ia foi linda nem. Já tinha fim. Tá sama tanto ano. Ora tinai do fama wala ma loto wala ma fama. Saudade na filha não nem. Tá fato vai ser mãe. Não.
ka ko se uma awale fa pe wai o sa wa i le sa ka to to fa no angata uma o ka to ia la landi ka ko le sa sa uma se uma ka to pa wa le fa sa wa ka to bo le tu mo wa ka to le loto fa ma ia mo se aso ma ka mo fio se ka to tina ta to lo ai ka mo le le ne tu na ka mo o ma a sa mo na o fa fonga ye sa mo ka tu ile tua na se aso e pa pe na fo fuera tu a ka to na o a le le tua ka to ai ai lo a fo lo se fu o mai me se fu ka to ai ile tu se a fe na ese tua e ai o ka o ka tu fai me fa non tanto ye ma tu dia ya tu ne fiafi ma lili ya ko ka ama le ma fia o ye ka pan ara le ya tu ne fiafi il soit fait sous amen amen è stato un patrimonio. Semua beliau, angolamo, semua baik-baik, kofinya Faivalu, tele boleh malos, fana, oleh tua, tele, dia le tua ada lei dari saya memang foi mas carecia o na rua Wellington que foi dele na não fa popolotiti assim lá se 2 minutos dele olha so la namo fantastica la male la uma pai Samuel mo Samuel ta mo foi escufar foi escufar mas foi escufar a fafine o Israel lui ia feta isi o to ya salvo sanfa ofu ya o to ie mu a to ama me fafifia na ia te o to ofu algo e famata o fiai a me non era foi o we o mal yutoa o mal wa tenga o tau o we o mal yutoa o mal wa tenga o tau pai no papea e fana oi e fa itu Potoa'e ia feta nisi o tou ia Potoa'e sara fa ofu ia te o tou ia mumu a toa ma mea fa fia na ia te ua o tou ofu i auro e fa mata ofi ai o we o mari ni utoa o manu a penga o tau o la namo fatasi tala leia Yesu ke riso Malata nu o le isi leo lana sa fai ma fitu pula ya Potoa'e o yo suri o lona winga o le tina sa wau ya tala dei o Potoa'e o yo fenaina o lona winga o ia sa osio sia na fa ma popul tala dei o ia tamasa o lona winga o ia pui a mama maru ai le tala lei o Potoa'e o tausa o lona winga o Potoa'e o le alma whapai e au le lei malani lei e tala lei a Yesu ke riso o ia o whaikoa o lona winga o ia
mua e whaatino le alofa i lea, alofa i tala le nei, o Potoa'e, o le pahe ma le audi, o lona winga, sa ia wha fola, na wha mata mofia ina le tala le nei. Le tala le nei e no rolo a iwi, tala le nei, ia Iesu e Risto. Ne whana ue e Potoa'e, ia whita nisi o tau ia Potoa'e. Sa wha ofu ia te o tau ia mupu, antoa mo mea wha whiwhia, na ia teu te ua o tau ofu. Tako le rei, le mori mau pai. A whai o mai mua mai nisi, ia whio lolo whai ni nisi o pai, ni nisi o akure tua. Ta antia mai le rarorang. O ngaso, alo, sila tiralo o folo mai tala sa o lea pai. Ma fuera. A nero, o tala leida amato. Iba suku iba tausa. Ya. Pemerintah si o kemarin kau ya fokus. Ele sibinia. Ele masa salo e fokus. Itu dua le mo ele. De mo mai itu dua tatu na. Au na fa mata mo fiel. We mo mari di toa. Mama wa ya pena o talo. Awal waktu perbawatannya masa malur kau dewa ya ko apa la fa per supaya di molon bueno de mon mawita dia para pare dai o ma vai pues ko wale o la o ma ya ma malora ya me ko ba o ya tan solo pin oi ona vai pa o ona não va e poi Faivalu e da rispo ona lo fa pena allora non controlla la macca ka kumi lu abre mai no yo ele leilo ole awa o que o ole tua ele leilo ole awa o te ole tua o a ya ilo ye se talo mala fatu pesi me lo na fatu pesi o na ka ilo ye se spai a wisi dia ko no mo am nata o mana mala mai tala ele no po femela na ka ka o ba pe ane o tambo ne o ne ya fa te tele ya o ne ya o tala mana tala le Real tattoo of Fefgar. Then you need $5 so Faivalu basta sale con tu cita e non si fu in mano le cari sia o tanto ma lì via la mona ma l'otto fa dai fa no in normale o fai fatti no in realtà tu fa poi del luna e devo ia Potoa'e ma fa no Potoa'e ma ai mo Potoa'e Memoria na ole tua Memoria fa Memoria sulla clave Faivalu con tua e va per voler care se io ti parto dei e a te ton un soe ma cato vai ne Samoa io na Faivalu ma non sa fino ainda o se o tato tinai fema o ia no whanau sai mandei fia e le beo taro atu man mia to esa minga o se o tato tina e ala fai un tato pese a pese vai tato italia ma tato o kui pese e on tato a ia tu le o man nomi me lava ko Samoa ai wel tato ya Hallelujah. Ya, tato lalu junta tu best patas.
Elelei lama la rofio lo matu utua. Hallelujah. O lo lama le dei. Ua i manuia ai na matu taku inga i la rofio. Awasa a mata i la rofio. Nenei ufa i ue la rofio. Tu mau mai alo file mu manuia o la rofio i nenei taku inga. Hallelujah. E mai se foi la tau o lo maua mai na matu fasi ponga i nenei e fiafi. Sa moai na i matu a inga. Nenei. Lo lama file mu malo manuia. Nei. Le se ia o le whakavau lama. Amen. Amen. Hallelujah. Ya, sina wala ba minuto atau mai sungai ya pesta oleh abang oh ya tak oleh abang tahu ya ia supaya orang tu baik dan dia tiap menantu hari supaya sampai mencalang ose bincang-bincang sini logo oh ya ini Cina masih usul nak bisa suami logo tu ayo main dia dulu lebar sepuluh lebar ose bincang-bincang sini supaya si Pak mencalang dia ya supaya tu ya isa Pak cai tapi ti sawa ele masa ni au kilani ni sila mau ngatuin ya tu Cina ya mereuso na waktu Pak masa dia lewe ya ya kio ngaya mailo usuma mafio mai pamalu ya le ngoris tin kio mai no ya Cina ia sa papai de menina lo langa tomo kilani pe na yai mai sele alo usuma ya sem soni no ke ya mai ngai sa ta ia mo so so ni mai ya ia tanti tere doa ia to ni sila dia wa pai foi ko to dua siapa na wa ola man dia tan tan wai to to lo pa mo to wa le pa pe tere lo to wai pa tai usuma na ilo yo mai ia meresuma de ya sana ya oche auche le so pu ia la le pai fo langa pe yo ma venga nai ku tu te mo fa tu lo le ya te man ya tu lo na le mal mal ne yo ai le ngang pa ia tu lo na fo i le su mai o lupe fa le po ia wa inga no lua e au pai ngal venga to topi ale tua de le pia tu ia lo foi e tu ua le ma lo po le vala au pa ia le tua i se toi taia le tatu a inga nei ai o se toa foi i le nei tu o le to vine le tua tu lo na foi le ngau au ta ua ta pa li o to le timu i vai to e lau o le malai a fio ai le ainga sa ngau fale ai e fio ai le uso li fio ala tama su mai lo luoto lua fata ma lolo tu i o le natu a te tu sa mau ma ba ngana tu la fa tu lo ia tu lo fo i le to le timu ta ape papa i vai tangutu o le malai a fio ai le tu lua sa tunu mafolo fio pausa lue a muanga oro fio tawa ia maliu mai tua ia pui la kutalaina ale ia male ina ilau no to ai awa muli man mo
o pa ia na malu na le po e ba ayatu le nei ta pia io mai io mai ma ilo pa ia lava le ai ma venga pa ia la ai na sa tua io mai ma ilo o le tama i ma unafa ma tapnu e a il fare tolu fare fia o le lautina la le tu lo na la pa ia na malu na le o tu ti ai so ngonga la ia au pai tu pa a le so ma la pa ia le tua e se tatu tina le ai ma natu e leo se pina ngalo i tatu ainga po se loto di pa pe ngainga ma le tua ma le kalisia leo fai ale pina ngalo le tua ai fai pa mta pa e tolu le moto e fai le motua le ano o le tau e velo le mani no o le mua le potia ma tau e se talo o le tu toi taia sa ta tu pa melo ya ai pe yo lo pa ya tu le le ya wa pa ya le pina ngalo ya ri ai ma na ia le tala ni su te iso pe yo pa o le fa tu mai ya e u ya ina oti o ya ai lo ya la mele o le afia fi mo la tatu pa mo ma natu e le to tau mati o tatu pa ya na we na le ko wai ne o le alo lo tu la ya e fa ya un fonga tau mo o le tama o le nga wenga o Charlie mo Rosita Reed ma le ekalesia le AOG papato ne o le tina Potoa'e o le tina o tatu ainga sa Faivalu le kalesia nei ina o maua le whamatalanga mai lana whanau o fia malanga e loko i Samoa o na whono leo le kalesia mai uai e le whaia se whaamawaenga ma matu tina o le aso sūro tātu tina e loko i Samoa ai o le tangata lotu o le kalesia le nei o le ala le nao le tula i atu i le afiafi le nei sa nau e malanga i Samoa o le matutunga tala o le ale fina ngalo le tua te ai mai o matu malanga e te iane o le tusai ma le fina ngalo le tua o le ala le nga o le mele pa ia le tatu ainga ia tau mo fai atu le pa pe ngainga ma le kalesia Papato next tatu ainga wo le apa lava ya itu masan o ie talai pe ngainga man puanga umai pe ona yai ona natu ya o tatu motu mal taula o tatu no fo tatu ia tu nei o kilani ia ile pe au pa mo vai o tatu tina o wosa se avala kai mo pie ia mo tatu ainga nei ya era sunga ka te ngainga ma ilo pa io tatu ai sang dia e kalesia le me alo pa tau ba e se furu wa pe tala dai era e penga tale nei e fia filanga le o lo I au na le tua po lupe pa lele pa melo ia ilo tatu ai na tu le nei e fia ya sunga ni awak sesuani pang marie ya dai awak ye yong ai ni ya ya aku poi ya sunga ni pa ngai na ko ta au lang pai dai yang le dai marosi ada sia ya ani na tu dia ya sunga ya Jerome po de pa lele ta tu ai ya ya ai o mata papia le ya lofa le tua pule te ya utopia le no mata malinga matafi ese le ao fonisa ya mai le pa ma kana kana sili ale tua ya lo to pina nalo le pe o le yai le ya ta ape i li ya le mo mo se le stato ma vai ma tu ia tu i o ba tatu ba tatu no puta tsalo atu nei o filami ni se le le aso ma pe au pa ma vai o tatu tina
ina ia lofa le atua pule te le maua se aso langi le matsango pia no naso o le inga tātou te whako i le atua ai o wola le lopo i amen. Wow, whamalo le whekalai. Ngā kore le afi rānge fo i le whai o ai inga lua. Wala inga sa ngā whare ai. Whatang maulolo tui o ngā toa tele. Wangana ki wā whale malu ia sa mau. Ngāne fo i tu e lua o sa kumufonu. Ngāne fo i matua ia ale maulu. Ngāne fo i ina i lau na o le toa inga. A pēr fo i whaleata mai ku au. Te ngāne fo i whai a lasi. Sa moa o potu. Te a whai e leo leo whatawa. Whai masui o ainga. Mātou te mamoli atua i e nāi o whaatai. Manatu o leo ua ta oto i pānga le whatarai ma whaaruana. Lau sunga e a ao tustusi. Whai lava ro whonga whatarai. Whai masui o sunga le whawhengainga ma whatua. Kei nāne fwoi le paia mai mamaru e kālesia. Ia rapa lea wā inga mpāu. Whapea fwoi pōro mangafu. Wāle nei a fiafi. Tusai malau tau whaalualo maurunga lea ua. Sira sa anga iai e paia o ai. Mnatu le nei a fiafi. O lea ua. Sa e whaalele furu. Sa e whaautu fwoi. A leo sila miore a inga lea. Leo ua mata nofo fwoi. Whai o a inga. Wala whaaroaro maurunga. Manatu lava o lea sa e saili le manu. Sa e saili fwoi le tai. Natu fwoi. Sa e whai fwoi fwoi. Masaili seia. Wala o tō mawhitanga man kina lea. A leo ua e whaaloalo a wala se nei pai. Manatu la le nei a fiat. Pai au le kālesia. Mātou te mamori atu, mātou whawhitai. Mātou te whawhitai tele o nō rātou mawhitanga. Mare tina. O ai ea o mātou tangata e maisa le tina leo o tō manatu ai. Manatu ai le whai mawhiene i aso. Ai o nōro tō sila mala o tō mawhitanga mare tina. Leo o mawhua ai le lea fiafi maro tō whamaro no mai. Mātou te whawhitai tele tuai le sunga le whawhengainga ma le wharetua. Ai maisa o le paia lasi o le kālesi. Manatu leo o le sila whanga le tua. O lao tau whaaloalo leo o au le so. Mātou te whawhitai tele lawe le whaia o le kālisia. No mātou manatu leo whapea. O lao tau whaaloalo le leia fiafi. Manatu te tai, para lau mai ala o tau whaaloalo. Tai mi o na tātou tō wheilu ai lea. O le nei a fiafi, lau sunga lau tustusi, ma le sunga le whawhengainga, ma le paia o le kālesia. Mātou te whawhitai tele lawa i lau tau whaaloalo. Ia lau sunga le au tusi, lau tunga pestau, ia, lau sina mea lofa whatau waa lea ua. Sau nia le paia o ainga mua, ia ua foi le wānganga whitalai le nei a fiafi, whamano le whitalai. Ia o se taimi o na tātou tau maamai lea, ia tātou hulu lima, ia tamsia i le alofo le atua, ia taitai atu lo tau soifua, maro o tau maota. Ia ngale le atua, ia whamanuia le sunga le whawhengainga, ia malau sunga pesta whapere paia o le kālesia. Ia whangia le atua, ia maupea le tau whai lau sunga le au pistusi. Ia wā fōi le ngaluenga wa wala awina i oi, a wāle whawhengai ai ma ngaluenga le kālesia. Mau le tau whā, mau le lauma.
wale ki kuingo na gwena ya tua ya mai se foi ai ya se fua mai ya Memoria ai ya tu sa mau te ona ya te lai de de ya ina tulava ya e pala de lave o e so lau do sa ma tai te ta ba tai mai e te o de go tu o ta tu ai ngale ta tu o te tu lo no ku rea ta na o ta tu tina e ya o ta tu pe yo no e yo nei la ba o ta tu na ta inga ia Memoria o sa mau ele kai ya lo aso ta tu tina e yo ta tu ba ai ya nei o ta tu ai nei ai pangnu terina le ya piaki ta tu mai ta sia pe lang san no o te vai a tu le ko ve la mai ko sa ya ro so ko Memoria Utama ole Samoa iai Masio tina ole papalangi e ai tara ile falawa fapata o te ai foi ile fali fufai awa elua ufasi no manga ile la lolangi pele ono ufa chuchua ana ya umachua ele mafai ona ngalo ya te aula o cha usinga lea ua mawai lau taleni ua fai nei mafama na tuia te au o te whango tape ai le sao ma se I whai so tae au pe au te ono mea I say oh Faivalu pele ono fa chuchua ana ya umachua ele mafai ona ngalo ya te aula o cha usinga lea ua mawai lau taleni ua
So
Oi. Whaasalo mai. Ja. Winter. Victoria. Ja. Victoria. Osteja. Nee. Victoria. Randy. Ja. Osteja. Ventalin. Ja. Wauma. Ja. Zo. What's up? Ya me fai le ulpa pa e me le ululu. E ma kaya. Kaya ka. Kaki kaki mai te ae. Ia fia. Kaki kaki mai te ae. Ia fia. Kaki voye ku fia fia le ri. Que sistema? Que sistema? My grandma. My grandma. My grandma. My grandma. Yeah, kiss grandma. My grandma. Yeah, you copy white. So you want to play by like. Alright, I've got your Michael. Come on. 1, 2. 1, 2. 2. Is your faithfulness to me? Oh, great is your faithfulness from the Lo nga ngai. Ia fa manu atu le ri. O mea uma foi o tonu ia te au. Ia fa manu ilona tua pa ia. Vi ia tuia o tau le ri. A wale lei o ia. Fa vavau lava lo na lofa. Amu ia le ua sao la to wala. O e sa vavali le tu la fono a le li. Ia fo atu la ia o le vi inga. Le fa manu i le atua. Ma tu mauai e fa vavau lava. E mua ona o fa talo fa atu. I lau tutunga i le fa fea ngainga. Lau tutunga tupai. Balfal tua. Fa talo fa fo i le pa ia lasi. Wow, fia. Sei mori mauina le aso. Na fo ina mai ai maru. E le atua i le nei la lolangi. Ma outa tonu. Ua lua se fulu male. Taski ai nei ona tautanga. Vi ia le li. Mari. Ia vea oe o se la mepa e susuru
e tutulu pea e le pe. Ia tutulu atu mo o e o pongi ka pea. Pai mai le upu a Solomona le poto. I le tusi a whata oto. A o le poto i lou loto. Ma ua mahalia i a te oe le ata mai. E whaafeao le mapau i a te oe. E leo i a te oe le whautauta. Na ia la vea i a te oe ai le ala le anga. Maru, ia manuia tele lo wato. Whanau. Whaau popoina pea e lea tua nisi aso. Ma nisi tautanga se tele. E te au nai, ma whailo na finangalo. Ia e tama le lei, tama usitai. Tama e alofa i mātua. Ai whaasili le alofa i le atua. Olofa anga le uma mai lo grandma Potoa'e. Whaaitu Faivalu. Tō whaso i fua lo whatu mo o tō umalava. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday. Yeah. Mary. Oh, Mary. Oi, happy. Go usu happy birthday, oh Mary. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday to you. Yamanu yalo waso whanau. Yamanu yalo waso whanau. Yamanu yalo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear grandma. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, dear Magdalena. Happy birthday to you. Manuia Luasofana. Manuia Luasofana. Manuia Luasofana.